Sawv ntxov tsaa, muaj me kab npauj npaim, me kab me noog quaj zom zaws, yam rau ub rau no. Tej me nplooj lwj ces tseem ntsu ntsu lwj, ua rau Nkom Ntsuj Ntsuv mus thoob tej hav zoov nyob rau lub zos plaub lub hauv dej, txhawv ua plaub tug thiab ko. Nyob rau hauv ib lub tuam tsev, lub tuam tsev ntawm no nyob kiag rau ntawm ntug dej, muaj ib tug xwj laus plaub hau dawb paug, yog ib tug txiv neej loj siab ntshua, nws zaum nyob rau hauv tsev. Ua li cas cia li pom tuaj ib nkhwv cua dhau plaws ntawm tus txwj laus ntawd ib sab. Tus txwj laus mam li ntsia kiag mus rau sab tim ntug dej, ua li cas yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug ntxiag. Nws cov plaub hau ntev ntev ti nkaus nram xub pwg, muab khi ua ib tug me nyuam kub nyob rau saum hauv pliaj, muab ib daim ntaub dub vas ntawm nws lub qhov ncauj mus rau saum pob ntseg, ua rau tus me nyuam tub hluas ntawm no tsis paub hais tias xyov nws yog leej twg li vim nws npog zoo heev lawm. Hnav cev khaub ncaws kob dub, nws tau dhia tuaj mus rau hauv lub plawv dej. Tus hluas no tuaj txog ntua rau ntawd ces nws txawm muab kiag tau muaj plaub tsib daim nplooj tib cua ua tib txhij mus rau hauv hav dej. Ua li cas nrov fij fiauj ua rau cov nplooj no tu mos nyoos cuag xuas cawm tsuav lawm xwb ntag. Thaum no tus tub hluas thiaj li hais tias, lawv tus dej ntawm no tsis yog rau dig kiag li, lawv saib xyuas lub zos no tau zoo heev li. Qhov ntawm no yuav tsum ncauj ke mus rau hauv plawv yim ntuj lawm ntag. Ces tus tub hluas no nws txawm maj mam siv nws cov txuj ci uas yog khawv koob ua kom ib ce sib, lus Thaib lawv hu hais tias vib tsham tuas npaus. Thaum no ua rau nws lub cev sib sib, nws maj mam tsuj dhau mus. Nws muab cov nplooj no pov mus ua ntej. Cov hlua uas los txiav cov nplooj no tu mos nyoos ces txawm yog lawv lub zos ntawm no tau muaj ib lub kheej cav uas lawv muab coj los taab rau lub plawv dej uas yog lub hauv dej thib ib nyob rau ntawm lub ncauj uas lawv mus nkag rau pem lawv lub zos ntag. Tus txwj laus no nyob rau hauv zov lub kheej cav ntawm no. Lawv muab ib co xov fais me me aiv zoo li rab koob cab raws thoob plaws. Ntawm no tib txoj hauv kev tawm tsuas yog txoj no thiab txoj hauv kev nkag rau hauv lub zos no tsuas yog txoj kev ntawm no mus nkaus xwb. Yog li no, lawv thiaj li yuav tau ua cov ntawm no mus kom thoob plaws rau lub hauv dej ntawm no, thiab muab cab mus kom thoob rau peb lub uas nyob sib puab nrog rau lub thib plaub ntawm no thiab. Thaum tus txwj laus no nws hnov thiab pom tus tub hluas no, ces nws twb siv nws cov txuj ci uas yog kom ib ce sib ntawd ya los mus dhau plaws rau tus txwj laus taub hau sab saud lawm. Tus txwj laus ntawm no thiaj li hais tias, Ej, koj yog leej twg? Yog leej twg ua li cas tseem muaj peev xwm nkag tau los rau hauv no thiab tseem tsuj dhau peb cov xov fais uas yog hluav taws xob ntawm plaub lub hauv dej no thiab muaj peev xwm kawg nkaus li? Ces thaum no tus txwj laus thiaj li tau qw tawg ntho mus rau tom plawv zos hais tias, Tam sim no muaj tub sab nkag los rau hauv peb lub zos no lawm, yog li nej yuav tau ceev faj thiab saib xyuas kom zoo. Ces thaum no niam thawj coj Koob Meej, nws thiaj li yog tus uas tawm lus txib kom tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem txhua tus saib xyuas nws tus kheej kom zoo, thiab txib nws cov mej zeej mus ncig raws txhua lub hauv dej uas muaj nyob rau ntawm lawv cov zos ntawm no. Thaum no txhua leej txhua tus nyias tau npaj nyias ua nyias qhov hauj lwm xwb lauj. Thooj txhij kiag tam sim uas tus txwj laus neeg plaub hau dawb paug ntawm no hais li no tag nrho xwb, ces tus tub hluas ntawm no twb nkag tau mus rau hauv lawv lub zos. Thaum nws nkag tau mus rau hauv lawv lub zos, nws mas siv nws cov txuj ci ib ce sib ya rau ub rau no xwb. Thaum uas nws mus txog ntua rau ntawm ib lub roob zeb uas ntsia ntsoov mus rau hauv lawv lub zos, nws thiaj li tau mus nyob rau ntawd. Thaum no cov laj mej pej xeem ces nkaum tag kaw qhov rooj huv si tib si, tsuas tshuav kiag Paj Kub Tsab thiab Tub Tsab nkawd los kuj tawm los mus nrhiav tus tub sab no ib yam nkaus. Lawv tau los mus pom tus tub sab no cov hneev taw ces lawv tau raws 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 mus. yuav luag txog rau lub hauv dej thib peb lawm ntag. Thaum no ces thiaj li ua rau Tub Tsab hais rau Paj Kub Tsab hais tias, Paj Kub Tsab, koj mus rau sab tod es kuv mus rau tom no. Thaum no Paj Kub Tsab yog ib tug me nyuam ntxhais, hnav cev khaub ncaws yog ib ce khaub ncaws Hmoob, tus ntiag tsho yog kob xiav, lub tsho yog kob dawb muag lias, siv ib txoj siv liab rau ntawm nws lub duav. Nws cov plaub hau muab khi ib tug rau puag saum nws lub taub hau, thiab muab ntxias ua ib tug kws tw moj tuam ntxias zoo zoo nkauj los mus, muab ib txoj hlua liab liab khi rau nws cov plaub hau ntawd thiab. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj tiag tiag lauj, ntsej muag zuag plias. Thaum no nws thiaj li hais tias, Ua li Tub Tsab, koj mus lawm sab tod na, cia rau kuv mam li mus ntawm no los tau kawg. Thaum uas Paj Kub Tsab dhau kiag ntawm Tub Tsab los rau sab tom ntej tom no xwb, ua rau Paj Kub Tsab nws tus kheej thiaj li tau hnov tau hais tias zoo li tus tub sab ntawm no zoo li nws nyob ze ze rau thaj tsam ntawm no xwb, ces nws tseem ua hneev taw sib nrhav thiab tua rawv nws rab ntaj, maj mam nyas maj mam nyas tom ib tsab qab ntoo los mus. Thooj txhij kiag tam sim ntawd xwb, ces tus tub sab no thiaj li cuam kiag ib rab chais nrov fwj tuaj mus nrov tsuaj rau ntawm nws ib sab, nws tej maim dhau plaws ntsia ntsees nrov nreeg rau tsob ntoo. Thaum no Paj Kub Tsab thiaj li tau muab rab chais no thau kiag coj los saib tag nrho ces nws txawm hais tias, Koj yog leej twg cia li tawm los, yog hais tias koj tsis tawm los, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg, cia li tawm los. Tam sim kiag ntawd xwb, ua rau tuaj ib nthwv cua, tus tub hluas no nqis kiag saum ntoo, nrov fwj los txawb ntua rau hauv av. Nws thiaj li hais rau Paj Kub Tsab hais tias, Tus muam Paj Kub Tsab, Hej, nyob zoo me nyuam hluas nkauj, ua li cas yog ib tug poj niam xwb yuav mus tsim nyam ua luaj li mas los? Koj yog leej twg, ua li cas koj ho nkag tau los rau hauv peb lub zos no? Peb lub zos ntawm no yeej tsis kav muaj leej twg yuav nkag tau los rau hauv no, dhau ntawm hais tias tau kev tso cai los ntawm peb. Yog li no cas koj yuav muaj rab peev xwm ua luaj koj nkag los rau hauv no xav tau dab tsi? Thaum no tus nyuag hluas ntawm no thiaj li teb rau Paj Kub Tsab hais tias, Thov txim thiab tus muam, twb yog kuv tuaj raws nrhiav ib tug neeg uas tau ploj los ntev lawm nyob rau hauv nej lub zos ntawm no xwb. Yog li no koj puas yuav qhia tau rau kuv thiab hais tias tus tib neeg ntawd nws nyob rau qhov twg mas los? Kuv tsis paub, hauv peb lub zos no tsis muaj leej twg kaav tawm mus los dua li, vim hais tias tau ib lub xyoos ntau dhau los los kuv niam thiab kuv txiv tau txwv txiav tag nrho txhua txoj hau kev. Tshwj xeeb tshaj plaws yog txoj hau kev uas yog peb lub kheej cas ntawm no muaj tus txwj laus uas yog txwj laus Txoov Teev saib xyuas yam zoo kawg nkaus. Yog li cas koj tseem nkag tau los rau hauv no thiab? Tus nyuag hluas ntawm no thiaj li teb rov qab rau Paj Kub Tsab hais tias, Tus muam, kuv tsuas yog xav paub tus neeg ntawd xwb. Ces thaum ntawd Paj Kub Tsab nws tus kheej thiaj li tau tso kiag nws rab ntaj thiab muab qaim hlo rau ntawm qhov tso txheem duav kiag, ncig ncig mus mus los los tig nws lub nrab qaum tig rov qab mus rau tom txoj ncauj ke uas nws tuaj, tig lub xub ntiag los mus rau tom tus tub sab, thiab nws luag ob peb suab tag ces nws txawm hais tias, Koj muaj tswv yim kawg nkaus, koj tuaj nrhiav dab tsi? Tseem ceeb hais tias yog tuaj nrhiav ib tug neeg sib paub nyob rau hauv no xwb tsis txaus ntseeg kiag li. Thaum no tus tub hluas no thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces mam li saib xyuas koj tus kheej nawb. Tam sim ntawd kiag xwb hnov tuaj tib nthwv cua xwb, tus hluas no txawm cia li ploj ntshis cuag li nws txawj yaj lawm ntag. Ces Paj Kub Tsab nws txawm tig lawv lees thiab hais tias, Rau qhov twg lawm? Twb tham tsis tau tag cia li tawm los. Tam sim ntawd ua li cas tov thawj ua luaj thiab Tub Tsawb cia li los tshwm plaws nyob rau ntawd. Tub Tsawb thiaj li hais tias, Tus muam Paj Kub Tsab, koj puas pom neeg thiab no? Tus tub sab ntawm no zoo li nws los ploj rau tauv ntawm no lawm na. Hav zoov loj tag npaum li no, nws tus hneev taw twb los ploj kiag rau ntawm no lawm, yog rau qhov twg lawm no? Paj Kub Tsab thiaj li hais tias, Kuv twb tau ntsib nws lawm. Ha, koj twb tau ntsib nws lawm no los? Tub Tsawb ua lub siab tuag poob nthav, ntsej muag tuag tag thiab hais li ntawd. Ces Paj Kub Tsab txawm hais tias, Nws hais li no tag ces nws txawm tig loo rov qab los mus lawm. Thaum no lub sij hawm tsaus ntuj lawm thiab ces Paj Kub Tsab thiab Paj Kub Tsab niam lawv kuj tau rov qab los mus nyob rau tom lawv lub zos. Thaum no lawv mus nyob rau hauv zos, nyob li ntawm tus tub hluas uas yog tus tub sab tau nkag tuaj rau hauv lawv lub zos plawv yim ntuj hauv no. Nws nyob rau puag saum lub roob tsua muaj ib tsob ntoo tav tav, nws pw rau ntawm tus ceg, thiab nws muab nws ob sab tes coj los sib qhaib, muab nws sab ko taw coj los txham rau ib tug ceg ntoo, ib sab tso dauv rau sab hauv. Nws tseem xav hais tias, tus ntxhais no ua cas muaj peev xwm ua luaj li, puas yog hais tias yog ib tug neeg muaj txuj kawg nkaus nyob rau hauv zos no thiab? Nej lub tsev yog lub ntawm ko los? Txhais tau hais tias koj yuav tsum yog tus niam thawj coj tus ntxhais lawm ntag. Vim nyob rau saum tsob ntoo no ces ntsia ntsoov mus rau hauv lawv lub zos, uas yog tsob ntoo no ces kuj nyob puab rau ntawm lub vaj loog uas yog niam thawj coj Koob Meej lawv nyob thiab. Ces nws thiaj li tau pom txhua tsav txhua yam uas Paj Kub Tsab thiab nws niam lawv tau noj nyob thiab ncig mus los. Thaum no tsaus ntuj lawm ces nws kuj pw nyob rau saum tsob ntoo no thiab. Tag kis sawv ntxov kiag xwb, ces nws twb nqis rov qab los mus. Paj Kub Tsab niam thiaj li tau mus nrog tus tub hluas no sib tawm tsam ob peb teg. Tus tub hluas no yog ib tug neeg muaj zoo txuj kawg nkaus. Paj Kub Tsab niam thiaj li hais tias, koj yog leej twg? Koj txuj tsis yog dog dig thiab los sav? Yog li ntawd cia li qhia los rau kuv, yog tsis qhia ces koj yuav tsum tuag xwb. Ces Paj Kub Tsab niam thiaj li muab kiag nws rab ntaj tib fiav nrov sib ua nws tuaj ib nthwv cua mus ti nkaus rau puag tom tus tub hluas tub sab ntawm no. Vim yog Paj Kub Tsab niam nws ntaus nws rab ntaj ntawm no nrog rau lub zog nruab nrog uas muaj zog kawg nkaus los ntawm lub suab ntaj thiaj li nrov fwj tam sim ntawd. Thaum no ces teb mus yuav luag txog ntua rau ntawm tus tub sab no, nws tib sab rhau plaws ua rau nws daws ib tug ceg khaub nws ntog kiag. Thaum no nws thiaj li sawv tsees rov qab los, ua li cas cia li sib tw los tuav nws sab kav npab, yog Paj Kub Tsab niam nws cov neeg xwb ntag. Niam thawj coj Koob Meej uas yog Ntsa Iab thiaj li hais tias cia li coj nws mus kaw. Thaum no thiaj li coj tus tub sab ntawm no coj mus kaw. Mus kaw ces nws thiaj li muab nws txoj phuam npog qhov ncauj ntawd hle hlo. Yog ib tug tub hluas xim nqaij dawb dawb tas zog zoo nraug kawg nkaus li, cev yiag ntxiag. Thaum no nws tuav rawv ib tug ntxuam nyob rau ntawm nws sab tes, thiab nws hais tias, nej yuav muab kuv kaw ua dab tsi? Qhov uas kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tuaj ntsib ib tug neeg xwb. Tus neeg uas kuv xav tuaj ntsib ntawd nws lub npe hu ua Koob Meej. Tos kuv ho tuaj nrhiav nws nyob rau lub zos ntawm no thiab, los vim yog thaum ub Koob Meej nws yog peb ib tug thawj tub rog nyob rau vaj loog huab tais. Yog li no kuv yog ib tug neeg uas raug vaj loog huab tais ntiav tuaj kom kuv tuaj nrhiav nws txhawm rau qhov yuav rov qab mus ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog huab tais. Vim tam sim no nws muaj teeb meem ntau tsav ntau yam nyob rau hauv, ua rau huab tais tsis pom qab yuav daws tej teeb meem no li cas. Yog li nej puas paub thawj tub rog Koob Meej yog leej twg mas? Thaum no Paj Kub Tsab thiaj li hais tias thawj tub rog Koob Meej es nws twb yog, twb yog. Paj Kub Tsab hais li no ob los tag nrho, ces nws niam uas yog Ntsa Iab thiaj li teb hais tias, thov txim thiab, ntawm no tsis muaj tus thawj tub rog Koob Meej uas yog koj hais li ntawd los? Ces thaum no nws thiaj li hais tias, tsuas yog kuv xav ntsib nws los ntawm ib txoj kev zoo xwb, tsis tau xav yuav nrhiav nws tua los yog rhuav tshem nej tsev neeg thiab nej lub zos ntawm no. Yog li no, nej qhia kuv thiab, kuv xav ntsib nws, xav coj nws rov qab mus ua hauj lwm rau vaj loog huab tais tiag tiag li hos. Ces thaum no Ntsa Iab thiaj li hais tias, yog kawg, nws yog kuv tus txiv, nws nyob rau hauv peb lub zos no, tab sis mas tsis paub hais tias seb nws puas yuav kam nrog koj rov qab mus lawm. Thaum no tus tub hluas no thiaj li hais tias, kam thiab tsis kam los tau nrog nws tham tso. Es yog li no nej yuav tsum tso kuv mas, tsis txhob muab kuv pav zoo li no. Ces lawv txawm muab cov hlua uas muab nws pav ntawd daws tsuag tsuag tag nrho, qhib kiag lub qhov rooj uas yog qhov rooj hlau, nws thiaj li tawm kiag rau hauv los, thiaj li tau los mus nrog tus thawj tub rog Koob Meej no sib tham. Thaum no Ntsa Iab kuj hais tias, koj puas yuav mus mas koj txiv? Twb tau ntau lub xyoo no los lawm uas koj twb tau tawm hauv vaj loog huab tais los yog kuv tus txiv nyob rau yav toj siab, es nyob li Zaj dab neeg Hmoob tus hwj sawv tiv thaiv heev neeg Hmoob. Kuv tham xaus tsuag tsuag li no xwb, ces peb mam li sib ntsib nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no.